2016 сылга республикаҕа 600 тыһыынча квадратнай метр иэннээх тутуу ыытыллара былааннанар. Мантан 260 тыһыынчата чааһынай дьиэлэри тутуу. Бу сыыппара рекорднай буолуохтаах уонна 100% олоххо киириэхтээх диэн республика Ил Дархана этэн турар. Кэтэх дьиэни тутууга тыа хаһаайыстыбатын хайысхатынан 28 тыһыынча квадратнай метрэ тутуллар. Тутуу министиэристибэтин нөҥүө 64 тыһыынча дьон бэйэтин күүһүнэн 90 тыһыынчаны былааннаан сылдьар. Итиэннэ тутуу ыытыллар сирдэрин оҥорон биэриигэ, матырыйаалы таһыыга быйыл 210 мөлүйүөн көрүллүбүт. Чааһына дьиэни тутарга дьиэ кэргэнтэн туох ирдэнэрий? Республикаҕа эдэр ыалы идэлээх ыччаты дьиэнэн хааччыйарга ханнык программа үлэлиирий? Оксана Устинова сюжетыгар. Бу туруоруллубут былааны ситиһэргэ кэккэ программалар көмө-тирэх булаллар. Холобура, чааһынай тутууну ылан көрөр эбит буоллахха, манна икки государственнай программа тутуу уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэлэрин линиятынан үлэлиир. Быйыл тутуу министиэрстибэтин нөҥүө 62 тыһыынча квадратнай миэтэрэттэн тахса, тыа хаһаайыстыбатын нөҥүө 28 аҥаар тыһыынча квадратнай миэтэрэттэн тахса иэннээх чааһынай дьиэлэр тутуллуохтара. Тутуу министиэрстибэтин нөҥүө бу салааҕынаан, чуолаан тыа сиригэр 420 мөлүйүөн солкуобай эбии көрүллүбүт. Ол онтон 210 мөлүйүөнэ чааһынай дьиэни тутууга кредит биэрээһиҥҥэ барыаҕа уонна 190 мөлүйүөнэ саҥа кварталларга инженернай инфраструктураны тардааһыҥҥа, ол аата уот ситимин, газ ситимин суолу оҥорооһуҥҥа уонна 30 мөлүйүөн Арктика уонна хоту улуустарга материал илдьэргэ транспортнай расходун орох чааһын уйунарга барыа. Оттон тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтин көмөтүнэн чааһынай дьиэ туттарга социальнай төлөбүр көрүллэр. Хаччы тыа иһигэр олорор уонна бу салааҕа үлэлиир эдэр специалистарга бэриллэр. Орто Халыма оройуонун Өлөөкө күөл бөһүөлэгин олохтоохторо бу субсидиянан хото туһаналлар. Холобур, икки оҕолоох эдэр ыал Винокуровтар 900 тыһыынча көмө хаччыга тиксэн, үүммүт сылы саҥа дьиэҕэ көрсүбүттэр. Биһиги дьиэбит акылаатын кэргэним 2012 сыллаахха түһэрбитэ. Онтон бу субсидияҕа түбэспит буоламмыт, быйыл оҥорон кэбистэбит түргэн баайдык. Оттон Дьокуускай куорат олохтоохторугар бэйэ олорор дьиэтин туттарга туох көмө оҥоһулларый? 10 сылга тиийэ бэриллэр. Бэриллэр сумма 25-30 бырыһыаҥҥа тиийэн сөп. Ону таһынан ити атын программалартан холобур ити эдэр ыаллары дьиэнэн хааччыйар программанан эмиэ биирдиилээн дьиэ туттуохтарын сөп. Сир участоктаах ыаллар. Бырыһыана суох бэриллэр сууданы биэрии билигин суох, ол оннугар ити төннөр хаччы суотугар программа үлэтэ салҕанар. Быйыл быһа холоон 12-14 мөлүйүөн солкуобай киирэрэ күүтүллэр. Оччотугар барыллаан эмиэ үрбэччи ыал суудан ылар кыахтаныаҕа. Это сылла эти программа кыттыахтарын баҕалаахтарга биһи учуокка туруорабыт. Ол курдук ити эрдэттэн быһаарыллыбыт докуменнары туттараллар. Документ тутааһын срога эмиэ эрдэттэн биллэриллэр. Курдук биһи былааммытынан балаҕан ыйын бастакытыттан ахсынньы бастакытыгар дылы ити программаҕа киириэхтэрин баҕалаахтар дьоннортон документ тутуохпут. Ити курдук чааһынай дьиэ туттар санаалаах эрээри, үптэрэ-хаччылара тиийбэт дьон бэйэлэрин кыахтарыгар сөп түбэһэр программаларга киирсэн баҕаларын толоруохтарын сөп. Маныаха өссө биир көмөнү Алмаас эргиэн баан оҥоруоҕа. Бу олунньу ахсыс күнүттэн баан дьиэ туттар дьоҥҥо анаан 9 бырыһыантан саҕалаан кредит биэриэҕэ. Онуоха бастаан ууран биэрэр харчыны ирдиэхтэрэ суоҕа. Онон эбии олорор дьиэ тутуутун иэнэ биэһинчэ тыһыынчанан элбиирэ былааннанар. Оксана Устинова, Василий Соловьев, Александра Хабычарова, Лена Мосова, Егор Тимофеев, Дьокуускай, Орто Халыма, Горнай, Күнтэн күн.